Horas marihita manginang. Tapada rima rohado pikirata. Tapuji ma tuhatta. Marhiti sebuk gede. Nomor 565 ayat seda sahat ayat dulu. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar nyanakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar nito di perbadia na tumo palangit dohot tanaon. Amen. Beta hita manukap marsobba, marsinggang, mahita tuadopan ni Jehovah sitop pahita. Ay iba na do debatata, jala hita bangso pinarmahanna, jala biru-biru, ni iring-iring ni tangan na. Haleluya. Martang yang mahita. Ale amanami na di banua gijang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu pertibion, asa disegai akka ulaun ni si polisi. Sai padungo mahami marhite-hite todim na badiai, asa unang terpilih pami di bagasad dosa, alai asa monak kami sahat ro di ujung, jala asa mardame hami saliling di tanoon, pai masahat hami Tuhan nguluan na sora suda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tangihok kamuma patik ni debata. Patik paduahon. Dang jadi gana ommu jaladang jadi sumanommu. Manangaha na di banua gijang. Dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toru ni tano. Yanggo tunggabe si sobaon. Manang sioluan. Dia do lapatan ni odo. Ikut dihabiari rohat tadi bata. Jala ikon holong rohat tadi ibana. Asadang jadi iba marsoba tu sobaon. Manang tu gana-ganaan. Mangido hango luas siani. Jala dang jadi oluan begu manang ulpuan ni hadatuon. Jala dang jadi pos roha di ugasan homitan. Atong rap mangido gugu mahita. Tutuhatta lau mangulahon nahobar tu patit nai. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami. Maulahon nahobar tu patit mi. Amin. Tato tema dosat tanagudang itu adupan ni debata martangi yang mahita. Ali debata nami namarasiroha jalan abadia. Amanami marhiti Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu julum. Huhilala hami rikot doa sini roham di seluhut hami halak perdosa. Alani ido ubain na hupasere pami diri nami sadariod di julum. Jala hupar hatopot tami tung najut do hami manibil sian akka dalam muda badia songo biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sia julum alani dosa nami i. Aidang dialomo roham hamatean yakka pardosa halai hamubaun ni rohana dolomo ni roham asa mangulung. Sesama saluhut hagiduhon nami dohot pangalosyon nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai,
Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot maasini roham dihami, marhite-hite panidangion, dohot hagugun nito di perbadia. Asa tarapul situturo hanami majuho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, baen hasangapon ni guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata talingot tu hasesani dosata. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Nunga polahu pasisi akka pangalau sim songonobun. Jala songonobun manorop akka dosam. Sai mulak mahotuau. Ayau do si paluaho. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Hatan itu hatta nagabe epistel di mingguta sadarion ima sis buku nisi Markus ayat sada murukat Markus sada ayat 20 sia sahatu ayat 30 sia Markus sada ayat 20 sia sahatu 30 sia tajahama marsikat soring di patupa aka halongangan dung ruar parguruani manigor di bongotin nasida ma jabuni si Simon dohot si Andreas rapos si Jakob si Jakobus dohot si Johannes. Jadi rapot maibana di jama ma tanganna pahehehon dungi ditadikon pane-panei ma ibana jala dihobasi ma dinasida
Gabe sudi nasida na sahutai marpungu di juru rumai. Dungi manugo nai borongi situtu dope, hehe mai bana tu balian, lao martangiang tu nalungun. Jadi dung jupangsa di dok nasida mamado ibana, sudi halak mengalului ho. Lau mai ibana marzamita tu perguruan nasida na dilihat Galilea jala di pebali akasibolis ido sahakna mertua do na tumangihon hatani debata jala na upiopsa. Amin.
tahatidak maha porsyautai, songon nahina tidakkon ni rongatta saha porsyau disadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pergugun na suatu dosan, na tuma palangit do tanoon. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasedai, imanatin munisi Maria, na gabi-gabian sento di perbadia, andorang suabuan. Ido tuhata, na tumaon na berenit, di panghuman di selatus, na mati talpazal di bana di hau pinosilang, na tua tu menurutano, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahun dulu semun di mata Jehovah amanah. Perguna susani, di sima ibana pemuluk su tanaon, mangu mihalak na manguldo namate. Au porsea di tod di porbadia, jangarong sadaudia na badia, kuria tupan nyala Kristen akan abadia, do dia sayan dosa, do dia tena mandok, mula mangulu so daing nyala nang mate, do dia nguluan nasura suda, amen. Titing di Minggu Seksagesima 4 Februari 2024. Na parjolo goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion, ima Minggu Seksagesima manang ono puluari adorang so haheheon doho tema debata saleleng-leleng na do Jehovah. Paduahon padidion nabadia. Na perjolo diari sadarion Minggu tanggal 4 Februari 2024 dung sipul jamita patupaon nado padidion nabadia tu sahalak yanak kon ruas ni huriata. Na paduahon diari Minggu tanggal 10 Februari 2024 di parmingguon arian pukul 10.00 dung sipul jamita patupaon ni huriata do padidion nabadia. Tuaka na toras na naing mabuani anak kon na tu padidioni asaro marguru di hari Kamis tanggal 8 Februari 2024 pukul 10.00 WIB. Maringanan di gereja Huhut mabuan surat pengantar sian situawik dohot akte lahir. Surat kenal lahir dak danak nanaing terdidi. Na patoluhon ruas nataba. Mamuka sadarion Minggu tanggal 4 Februari 2024. Gabe ruas ni huria HKBP Depok Sada Ima. Na parjolo keluarga ni amata togu mamostang laut Situmorang. Inata desi rotua rabdohot 2 ianak kon nasida. Inganan nasida di jalan Sena Tena RT 0304 Ragajaya Bojong Gede. NIR 2043 Wit Getsemani. Nasida Rosian HKBP Perumnas Klender. Napaduahon keluarga ni amata Dedi Chandra Luban Gaol, Inata Rina Handayani Boru Limbong. Inganan nasida Perum Alip 2 Jalan Pertanian Gang Menteng 2 nomor 55 Cipayung. NIR 2044 Wit Getsemani. Nasida Rosian GBKP Binjai. Napa opaton pamuhai pertaniangan wik. Di hari Rabu tanggal 7 Februari 2024 pukul 10.00 WIB, ima pamuhai ni pertaniangan wik maringanan di gereja. Pinangido tuganup punguan kor di HKBP Depok Sada asaro madohoti jala patu begehon ede puji-pujian di pertaniangan ni.
Domu tu pemilu na pinatupa ni pamareta ima di hari Rabu tanggal 14 Februari 2024. Partangyangan wik dibagas ni ruas di hari Rabu dohot hari Kamis di patupa mai mamuka hari Rabu tanggal 20 sada dohot hari Kamis tanggal 22 Februari 2024. Napalimahon amplop pelean iuran bulanan dohot tupak tu diakoni sosial huria. Hombar tuha putusan ni rapot huria, para deon ni huria tama amplop persembahan manang iuran bulanan dohot tupak tu diakoni sosial huria si pasahaton tu ganup ruas ni huriata marhite situa wik pertanyaan nabe. Jala di parade huriata do nang di pitu masuk ni gereja di ganup parmingguan. Disosoi tu ganup ruas asam mardongan las niroha pasahaton pelean manang iuran bulanan doho tupak tu diakoni sosial marhite na parjolo situa wik pertanyaan. Na paduahon di ganup permingguan marhite poti pelean bulanan narade di jolo ni pitu masuk gereja. Patoluhon Kris manang transfer bank marhite rekening BRI ni huriata huhut pasahaton informasi tu situa wik pertanyaan manang bendahara huria asa dititikon tu bulan Januari 2024 di pasahat mapelen perjolo di bulan Februari nanaing ro. Napaonopon pahebak konwik pertanyaan Judea dohot pasadahon wik Jericho. Hobar tulam martabba bilangan ni ruas na adong di wik pertanyaan Judea dohot ruas na sian wik Jericho dohot wik Bethlehem na pida haruason tu pertanyaan huria HKBP Arko jaladung ditotopon marhite rapot huria na parjolo dipuka huriat tama wik pertanyaan nai baru ima wik Jerusalem ditikion ni hobasan ni situa SM Simorakir situa FT Boru Tampu Bolon dohot situa S Limbong. Na paduahon pasadahon ruas nasian wik Jericho na maringanan di siamun ni dalan nama dopakon tu sawangan tuik Judea ni hobasan ni situa o sitio situa begultom situa F Tambunan situa B Raja Guguk situa B Lumban Gaul dohot situa J Sianipar. C pasadahon ruas ni sian wik Jericho na maringanan di habirang ni dalan nama dopakot tu sawangan tu wik Bethlehem nani hobasan ni situa JP Siregar situa W Sidabalok situa H Sirait situa LF Boru Situmeang. Napa pituhon dung sipul titingon tapai hut-hut ma panorangion na pinasahat ni panitia pembangunan marhite video. Na pawaluhon titing naso jinahahon dohot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni huriata marhite awik partanyangat tabe. Songonima titing masa di huriata di bagasan minggon sai di pasu-pasu tuhat tamai tau sangap di guarna. Salam dalam kasih Kristus. Gereja HKBP Depok 1 terletak di Jalan Cendrawasih nomor 1 dan 3, Kecamatan Pancoran Mas, Kota Depok. Berdiri sejak tahun 1977 dengan jumlah awal kapasitas jemaat yang masih sedikit dan terus bertumbuh hingga saat ini menjadi kurang lebih 1.200 kepala keluarga.
Selama penggunaan bangunan gereja HKBP Depok 1, sampai saat ini banyak dari jemaat dan majelis gereja yang memberikan berbagai tanggapan ataupun masukan. Dari hal tersebut di atas, disepakati untuk melakukan pembangunan gereja HKBP Depok 1. Adapun alasan pembangunan gereja sebagai berikut. Struktur bangunan yang sudah lama. Kebutuhan kenyamanan beribadah. Kebutuhan lahan parkir. Instalasi listrik yang berpotensi kebakaran. Serta RIPP HKBP Depok 1 Jubileum 50 tahun di tahun 2027. Berkaitan dengan hal tersebut, Panitia Pembangunan Huria Kristen Batak Protestan HKBP Depok 1 Resort Depok membutuhkan jasa desain konsultan arsitektur untuk melakukan konsep desain, yaitu gambar desain untuk tampak dan potongan bangunan, denah site plan, dan denah skema ruangan sesuai TOR yang diberikan. Panitia Pembangunan Gereja HKBP Depok 1 mengadakan sayembara konsep desain yang dapat diikuti dengan persyaratan sebagai berikut. Warga negara Indonesia, jemaat HKBP Depok 1 maupun di luar jemaat HKBP Depok 1 atau untuk masyarakat umum, peserta arsitek perorangan atau kelompok, mahasiswa prodi arsitektur atau desain, dan peserta konsultan berbadan hukum. Rencana desain pembangunan gereja HKBP Depok 1 dengan luas tapak tanah 1.496 meter persegi. Lingkup pekerjaan konsep desain yaitu 1. Mendesain atap, tampak muka atau fasad, dan potongan bangunan. 2. Mendesain site plan bangunan. 3. Mendesain denah skema ruangan per lantai, termasuk area parkir kendaraan roda 2 dan roda 4. 4. Melakukan presentasi atau beauty contest. Konsep desain dimaksud mengakomodasi rencana ruangan yang dibutuhkan, antara lain ruang ibadah dengan kapasitas 600 orang dan balkon 200 orang. Ruang ibadah untuk sekolah minggu terbagi menjadi 3 sekat ruangan yang movable. Ruang konsistori kapasitas 75 orang, termasuk toilet. Ruang pendeta resort. Ruang pendeta fungsional 2 ruangan. Ruang sekretariat. Ruang par artaon, ruang tamu, ruang arsip, ruang multimedia dan server, ruang studio musik, kitchen and pantry, toilet pria dan wanita, ruang janitor, guest room, ruang klinik, ruang olahraga, ruang kantin di area parkir, lahan parkir kendaraan roda 4 dan roda 2, ruang security, serta ruang peralatan mechanical equipment plumbing. Tata cara sayembara dan kerangka acuan kerja secara lengkap dapat menghubungi kontak person Panitia Pembangunan HKBP Depok 1 di nomor telepon 0811 94 8899 Sintua Parlinggoman Sinurat 0818813484 Bernard Jimmy Hutagalung. Batas akhir pendaftaran tanggal 18 Februari tahun 2024 pukul 23.59 waktu Indonesia Barat. Pemenang sayembara konsep desain akan mendapatkan total hadiah 25 juta rupiah.
Demikian pengumuman sayembara ini. Untuk informasi dan pertanyaan dapat dilayangkan melalui email panitia@gmail.com. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas!
damai ni debatana sumurung sia salu naroha. Ima mangaramoti akati-hati do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita, tapi utihu mahatani debata, turpuk jamita, di minggu tasadarion, minggu seksagelsima, ima ono puluari, adorang sohari hahehion, turpuk jamitata, sian Jesaya 40 ayat 20 saja, sahat ayat 20 saja, takas mata payutihut sono mahatana, tukso mamo to hamu, tukso dibigi hamu mai, tukso pinabua at tuhamu siam mula-mula, tukso ditibangi hamu ma aka ujahan ni tanoon, marhabang saibana di atas nilian portibion, jaladuso si hapor aka pangisinay, ibana pahebang aka langit songo dagangan na halus, dipahire na sida songon abit udung-udung bahen inganan. Ibana pasahaton aka panggonggom gabe suada, aka pangukum di tanoon gabe merlea di bahen. Ipe nasida di suan, ipe nasida di saburhon, ipe maruran pakal nasida di tanoing, asal mangobusi bana dopak nasida, nunga malos, gabe dihabakon haba-habai nasida, songor rapan-rapan. Tungtui sema patudoso mau pabuasuman autusi, ninna nabadiyeng. Manai 5 matamu na dopak gijang, jala idahamu. Tungi sema namanopa akai. Tungi sema naparuar, parangan nasida marbilangan, ibana tahe majuluhut nai di kuar nabi, marguru tu hinagodang ni guguna, jala ibana do nasun hinagogo, dak tagamon lilis nanggo sada. Buah sama dohonom wale Jakob, jala didoko ale Israel, buni do dalaku marado po Jakoba, jala dang maruli uhum au sian debataku. Ate hedang di botoho, manang dangtung di begeho, debata saliling-liling na do Jakoba, si topak ka ujung ni tanoon, dang ululuja manang madati ibana, jaladang haduduan pikiran nai. Ibana balik mangaliw gugo tunaluja, jala di pargugo situtu akan aso margilok, loja pia kaduli-duli jala madate, jala tarsulandit akan namardaging natabos, alay, akan namarhapos at tujahuba, maruli hagugol mardapot-dapot, gabi marhabong nilali laumanaik, marlujongi na sida dangululuja, mardalani na sida dangulu madate, ido anggo sahatna. Sinuku majutuhita sudi kamang do taminang, isiro di tonga-tonga taon nadok si taonon nanway. Hola seda do namar si taonon, hola seda do inatan ulo martudu. Adong do kasi taonota, adong do si hol sohonota, adong do parukilota, atong tohoro na do si jurtuli hape. Ido, si sakwisahi na do hitaong. Adong do si taonon ni nasoloro tu gereja? Daw. Bohado hita mga do si taonon ni. Setelah manusia jatuh ke dalam dosa, tidak bisa tidak, semua manusia akan mengalami penderitaan. Kenapa? Karena dosa itu. Penderitaan yang pertama adalah mencari nafkah hidup. Kenapa? Bumi telah menumbuhkan onak dan duri. Artinya mencari nafkah harus berjuang, harus mandi keringat, bila penting mandi darah. Manusia kan senantiasa merasa terancam. Alai
sifat do sikap ni manusia yang mangadubi akasi tahun ini marasing bi. Bolo na jolo na mabalu, tadda ni habalon na di ape homma. Ulos pasirangan, itu teh. Ulos tujung. Ape masih tahun na dok. Alay la sudedo nangaka masyarakat mga peho si tahun tusi. Ay na jolo, ikolobi dua halionan asaboy lau ruar, marak sabulan na mabalu asaboy lau marunani. Bolo hola toluari dope itor jupa rionan itor maruna di bana itor dihatan ide ba di madok kasong nok karwa pikiran na ninna kan habis dol mana namangulu pasti dong pikiran na dang boy songon na tegak iba na mardalan ikon dipatuki perdalan na tadani na mabalu. Dang boy martata gogo. Jala panaili na pe ikosorbut jala ikon toktong lungun di nama katay. Di situasi na sunguni say manginugi madi rohani na mabalui ibana do na dangol sa sudi jolma. Ibana do na masjid. Ngadi tadi kon siya dosan na ibana. Boy do nang lilu hampor siyaon na. Panongos mon aleo pung mula jadi. Songo padok ni Israelison nunga bunyi dalaku di Jehovah. Tuhan tidak melihat penderitaan saya. Tuhan tidak peduli lagi dengan penderitaan saya. Boy do gabi si songoni. Aundo na deba misalnya bolo marsahid. Gabi boy ibana merasa rendah diri. Inferior ninna dibahasakan wae. Gabi asal di dia pemakatai hirai mana no masjid jala hirana subuh ibe malua sa sitaon oni. Natuani do roha Kristenon. Gabi saima apul-apul. Baru dito teh hatana tunak kana babalu. Ubal gado. Pasu-pasu ni Jehovah. Tuak kana mabalu. Molo dihaburjuhon. Artinya bagaimana menyikapi si tahun ini? Domutusi ido sahiro kon apostol Paulus. Saluhu dalo terpatu pa au malhititibana na margugoyhon aku. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Perkara pasti akan kita hadapi. Persoalan bagaimana menghadapi perkara itu dan menyikapi perkara itu. Minder, ima salah satu dia kahala Israel nak terbuat tu Babel diterpukon. Aihatobat dohita, dang namungki behita malua. Kemudian mereka merendahkan dirinya bahwa mereka itu tidak ada lagi apa-apanya. Naksonari peboido sipati adong dihita secara khusus hala Indonesia. Boleh pawadong at iba mo nakuang Indonesia tu Jepang sada kosong. Wasabui ninna dotong. Hirana song bedala bui mo nakala Indonesia tu Jepang bulu merbola. Bui do hita mo nang merbola tu Jepang? Bui do? Bui. Jadi do ba presiden ku berengon marga situ uruson na lang mungkin marga situ urus presiden Indonesia. Inferior, rasa rendah diri. Atong di dia do tangyak tatu di bata. Boy do hita alanyak sahih nakin boy do hita gabi merasa rendah diri. Saya marulahulak pia ku jamitahon au besong odi do na jolo alani warna ni kuliton. Merasa rendah diri do maconohi na merbaju na jolo. Daripada honabura iba terus makan hati terus alangnya uji sahali titip salam tudongan nidongan nai ay magbiri beto tuna berculo ya tong zalani pilih dona hirados tu iba lapatan na naurroani naurroasian na sapungan na berbajui atarina marahe napas tu iba naroha
Hape rodo berita sa minggu nai, waduh itu halus di dongam biningon. Unak pola itu, unang bepola, udu tibe, mandok kata tibana ninda. Ay waduh haruan ningon, saya penasaran iba. Kasih anu roham itu. Waduh haruan ningon. Ay kodo surujo markaca dongam mi. Ay wasa idok songoni. Kasih tadai dirina si birong galoti ninda. Nah, maka saya meratapi warna kulit saya dan ngadil ho Tuhan, buasa songonon. Tetapi kemudian setelah saya pendeta, jawaban yang demikian juga saya terima dari seorang anak gadis. Maka saya katakan juga kepada pembawa berita ini, padumu-dumuyon, dok matu ibana, mau lihat ya madok tu di bata, songon nauliho botar kulit motik, ala pasu-pasu ni di bata dui, ay dileo ni bana warna na birong, asa takas do haulio munak kana botari ima dok tu ibana niku. Nung ipasahati, bah songon ni do amak paditay, ido na itori payutihu mau sahatu persea terus. Nah, demikianlah kita menghadapi persoalan ini. Apalagi unak sangat adok nunga di tadi kojahubau di sitaunoni. Tuhan tidak adil. Karena masing-masing kita punya penderitaan sendiri. Umat Israel merasa rendah diri, merasa ditinggalkan Tuhan, jalannya sudah tersembunyi dan tidak ada lagi harapan. Jala bolo ido natar konsep lam gale manasida, lam gale, lam mahiu, lam madate. Ito sa sabunan na laki kusukun, adong do si taunota, masing-masing ada. Maka dalam penderitaan yang kita hadapi pada saat ini, pertama sekali jangan merasa rendah diri. Karena apa? Tuhan menciptakan kita seturut dengan gambar dan rupa Allah, maka Tuhan juga memberi peluang bagi kita. Tinggal bagaimana kita mau bekerja dan berdoa, berserah diri kepada Tuhan, dan mau mensyukuri dimanapun posisi kita, dan juga mau berdoa apa yang Tuhan mau dalam situasi saya ini. Aina itagam di batalo hitagabi pasu-pasu do jamita sian perngulutay. Namangigot tamu akamang do tamu inang. Bolo di bagasan si taunon na doko kita, say unang maubalga si taunon ni tamereng, sian pasu-pasu ni debata, dang mungkin biodeng dan. Dang mungkin malua behami siap Babylon, ay hatubad do hami, sok tentara nami. Wabanon nabi malua sianon. Iko say toktong do hapor siyaota, hata na iro isi Maria, dangadong nasotar, patu pada bata iman di Lukas sada ayat 77. Tidak ada yang mustahil bagi Allah. Apa yang mustahil bagi manusia, itulah yang mungkin dilakukan oleh Allah. Aidang mungkin maluan na sila siya bamil. Hape anong dong si bangsa no belga laho mamorangi asuri. Gabi boy do na sida malua. Jalalas raja na palua hunidong se mempasilitasi na sida pajongjong tembok Jerusalem doho pajongjong bagas coro. Bangso perbiguido dipakai di batang se lau paulihon ima Jerusalem nakin. Songolido nak kita diragam ni setahun ini lobi sian na terpikiri patu paon ni di batado akka na duminggan. Jebulau peneng dongata jukat juk rohamuna bangida unak pola itu tasipulhon tak mungkin berubah unang nahita. Mula dong naik parumay muak kainang ngaburju niyan alay hurang burju menurut tamu dang beng parumay ko cocongonon nama unang nahamo. Saya dong do partikian. Mula dong anak muna saya holan namangalo tiki met pos rohamuna. Dung dewasa non atik nei do na burju so tong ko kamu beba mo nasi mionan non unang tangyang doi. Kita harus mengatakan segala sesuatu mungkin bagi Allah. Nah, dalam segala sesuatu yang kita hadapi jangan pernah berhenti berharap. Paulus mengatakan di dalam Roma 12 ayat 12, bersukacitalah dalam pengharapan, sabarlah dalam kesesakan dan tetaplah berdoa. Di dalam kitab Ibrani dikatakan di sana, pengharapan itu adalah sauh
yang aman bagi jiwa kita. Jangkar. Ahado mabay tentara Indonesia ulo marporang edang dapo akali bambu runcing melawan senjata api. Pengharapan untuk merdeka membuat semangat para pejuang taruna-taruna Indonesia itu berjuang begitu gigih, tidak kenal takut. Ahado mabay margugo sahala ina mangobak kauma, pitu anak konna, alay sa iroko ni kuboy gabi sarjana. Pengharapan anaknya satu jadi sarjana. Ahado mabay doli-doli perbiar, dang boy. Sabutol na mabir riba na mamulus putini ima bulang kuburan lau martadak tuhu tabariba. Alay gabi barani mana malam minggu na sasaday. Pengharapan pajupang tu boruni tulang naik. Alani tatuk-tok kita makirim. Ay paudur nakin di paadar panitia pembangunan tu hita ka rencana-rencana konsep desain, konsep ruangan, do aka istilah-istilah teknis na hobartusi. Boy do patu pau te kamang do tamina. Hola punga parupuno naman do boy. Boy. Dengan apa? Dengan pengharapan. Ay songoli do gereja. Tapatupa di tahun non sudah program kai 4 miliar. Anggaran pelayanan tak di bagasan nasa tahun non. 4 miliar. Jala bulu tiap merabot kami di perhaladu, waduh bay notong. Dengan konsep berpikir di perusahaan itu tidak bisa. Ay bulu di negara di perusahaan ini ada dana, ada pagunya 6M. Proyek apa? Program apa yang kita laksanakan itu? Alai di Huria terbalik. Bukan budget oriented, tapi program oriented. Om majotamay program ini rosa seksi sekolah minggu sahat bulan sia. ABCD. Dung di total, ngonom baru benotong. Tolema, di debatado hepeng na. Ternyata saya tahun merdalan do Huriata. Lasuak songolido pos ni rohaku. Merdalan dan non pembangunan ni Huriata ini. Bolo di bagasar pakirimo kita nakin tapasahat to debata. Dangadong naso tarpatupa debata. Songonido teki di pajongjong panitia ni HKBP Semper. Lobi siya napatu tuhukon nirwasido anggarani di patupa. Alay Roma amat na Donald si Hombing hubazulu pelo membangun. Alay los Roma musia matanis Roma nadatangani para sastina dong dilantik imana gabi gubernur. Nah hati hai di hasogohon torop ruas ni HKBP Sianis. Laksude torop ruas ni HKBP Sogorohana tuamata Sianis. Alay laos merhitedo di pakai debata sonari naulian HKBP Semper. Di pasahat debatado nang marhiti sedia naso pinikiran ni Jolma lau Paululio Kuriai. Songoni do nang di Huriata. Songoni do tuamata na lang mabuan na lakon na tardidi. Na tuari hudok buidu gano muna proposal tukator muna buya man gudang du bisi ala Kristen ne mana. Kolang siya namata siya negonan non. Buidu 2 emate sa kator muna. Wasa nang boy holan pos ni rohan taro tapal leo to dongat tay. Lawan no kami tu arisan ni si Rait, urupihamu jo urupihamu. Ba mungkin 50.000 dolar na 10.000. Alay mula nakin boloni hasabab poni. Dosa da konsep nama dok ya aik sa tetek. Now tik doi. Alay bolo say manetek. Mga latap doi boy do gabi danaw. Boy do gabi marsonak-sonak kita. At dong dibaga sa pos ni roha mahita. So ni mahita kadamang do dainang kanuk do hita dok si taonon. Adong do si taonon ni padita si Rait gudang nasuba buah hamu do nasiboto hamu do nerohakon wae. Alay tu ise me pasahaton tu jahuba. Alay do donan ni si taonon ni doaw? Tidak. Karena saya tahu besok akan lebih baik. Karena saya masih punya pengharapan. Adong do sahit ni daging ibu buah padita si Rait? Adong. Alay dak saya fokus tu sahiti biau, bolo saya fokus tu sahiti yau, lamahiu do.
Tetapi dalam segala sesuatu, orang yang berharap kepada Tuhan akan seperti burung Raja Wali. Bolo marpakirimo kita tu debata, say margugu mahita, gabe songor Raja Wali, bui tok-tok kita habang, di tonga-tonga ni badai, angin yang kencang, bui matok-tok kita mardalan. Ipargugu debata mahita, pirma todita, disudesi tahun ini, debata nama ngulu do debata tay. Apalagi bolo adong marsahit naringe, sotung law hamu akamang, ngalilik ta soba Jesus, sotung law behita tu debata gana-ganaan. Unang law behita tu akka alternatif na idot nain. Unang law behita tu akka napistar, isi do no pistar datu ni sudi datu, sian debata na ta sobay, tu isi patudo somwao ni na debata dison. Hola tu Jesus mahita law. Jala, boy do hita marubat, boy marhitya ka na po so naong di pasu-pasuna, marhitya ka dokter dohot tim medis. Pirma to dita, ahapitan unagla, say di ramoti debata mahita. Di si taon ni, say di pargugoy jala di hapul mahita, jala manupak tu na dengkam ma di ujung na. Di pembangunan ni gereja tapi, di pasu-pasu ma panitia. Saya pikir kita harus appreciate, begitu rapi, sudenakin aka urayani, sana-sada, bui tabereng, macai uli. Alainak pola patorang uku gajang, buaman nong konsep desain do lana asing, suduk salah patorak konal. Ay hatani padita sirait, songono do ruangan na. Alay lo ma, aka napistar na oktapatu zului, aka ahli, aka insinyur, do aka na mangula di aka perusahaan na balga do, aka na tapatu zulo nakin, na di tim perencanaan do tim teknis. Alay sakita, ibaga sa pakirimo ma lau mangulay. So ni madihuamang napitupulong. Buasa mabuano muna yung dan ako tardidi. Na isuru-suro pong ano sa parpareang. Alatongo na po ang amang nuay roho. Tudepok, tardidi may natanggal na sa online na do. Langulo na bitu mga lusi. Inang buro raja guguk maso mga lusi. Ido, abugui. Mau lihat ya mak. Alani haburjon na sida doy marnatoras. Tetapi hari ini harus kita katakan kita membawa anak ini dibaptis bukan karena disuruh opungnya. Tapi supaya namanya tercatat dalam buku kehidupan dan menjadi warga jemaat di gereja. Bekal nanti untuk anak yang akan kita serahkan kepada Tuhan, saya minta saudara berdua membaca nanti Kejadian 17. Karena memahami baptisan harus memahami sunat. Di Kejadian 17, di sanalah awal mula Tuhan menyunat Abraham. Dan sunat di sana adalah tanda perjanjian. Engkau menjadi umatku dan aku menjadi Tuhanmu. Tanda perjanjian harus dikerat kulit katang. Dan seterusnya kepada anak keturunan. Anak yang berusia 8 hari yang lahir di rumahmu harus disunat. Laus siani mahita mula use sahatu patidion. Emang apakah baptisan itu sunat? Itu adalah sunat rohani. Kalau kita baca nanti dalam Kolose 2 ayat 11 dan 12. Memang kamu telah disunat. Tetapi bukan dengan sunat yang dilakukan oleh tangan manusia. Tetapi sunat yang dilakukan oleh Tuhan Yesus di dalam baptisan. Di dalam kematian dan kebangkitannya, kamu hidup baru. Itulah makna baptisan. Kenapa baptisan anak? Melanjutkan amanah dari sunat, 8 hari harus disunat. Dasar Alkitabnya apa di Markus 10? Jangan halangi anak itu datang kepadaku. Biarkan mereka datang, kata Tuhan Yesus. Lalu dia memberkatinya. Gudang dope aka ayat referensi. Jahamu manon di Bibeli. Kenapa bukan baptis selam? Soal teknis tidak ada di Alkitab. Tapi dibaptis dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, itu yang lebih penting. Air adalah tanda penyucian. Maka bukan kapasitas airnya yang menyucikan. Sotung botian nodung remaja ibana, dana dopiau hamudo membuat terdiri. Benar. Karena dia lahir di keluarga orang percaya. Alanido dia gedana, dan dana hisuk kunon. Eucok butet, olodoho terdiri dang ninna. Di hoamang nama buat danak sididionon. Di bangidoro hamuna di dio danako tunahina porsiamuna.
olo doa. Olo doa hamu mengajar-ajari dok pagodang-godang konibana di bagasak kata ni debata, na olo doa. Maka tugas orang tua mengajarkan itu seperti yang di Ulangan 6. Ajar ketika duduk, ketika makan, dalam perjalanan. Dan selanjutnya secara formal di gereja, mereka belajar sidi 1 tahun. Maka kemudian ketika sidi itu sesungguhnya adalah penegasan kembali untuk menanyakan mereka akan baptisan mula-mula yang telah diterima. Maka sebagai tanda mereka sudah percaya menerima roh keselamatan dalam Yesus, maka sekarang saksikan iman percayamu. Dan Bapak Nabi, danahiman no surota nung malua nasida siapa kakungi. Saliling nasida so, maka tidak ko kapersiaon di bagasa pakakungi do nasida. Artinya dalam pengawasan orang tuanya. Margugo mamang lapitu pulu, do inang boru raja guguk. Selamat ma nang di ibu. Ibu madohono kutunatoras nyawak sinapitu pulon. Ay sanga guru SD ku inangon di Narumoda. Saya berbahagia ditiki lomar tupul pe amata sinapitu pulu apajut pangau do ibu guru ade. Jadi hormat ma di ibu guru tabba maka pasu-pasu tabba maka pahopu. Di pasu-pasu mah keluarga besar napitu pulu songoni keluarga besar Raja Guguk. Tuhan masuk-masuk kita. Amin, martang yang mahita. Maulia temadi wali Tuhan nami. Di baga-baga na niliom mo ni hami do pakirimon. Nasa na marpakirimo tu wali Tuhan. Say mula duguguna sa pidong Raja Wali. Atong diragam niya kanamasa. Paru kilon sahit do kasidangolon na wado bihami. Say marlas ni roha mahay makirim tuho. Ay huboto hami do, maruzuk tunadinggad do hapatian na di bagasak wali Tuhan. Atok pabingip marohan hami, parguguy hami dia kasih taon noni, unang gabi madili hami, unang gabi tuki hami, alay asa toktong merdapok-dapok gugun hami, lau manaluhon si taon noni. Udut niali Tuhan, pasikok mapasu-pasu, perdagingon do partodio di hami mangulan na sa ulaw na dinggan sa minggu tujulon. Pasu-pasu maka nanyulan di tangan nami do usaha na meragam. Asa dapat pangomuak kami sian akan nanyuki ni udut nami. Pasu-pasu kanu ripe asa gok dame do las ni roha. Pasu-pasu akena kon nami na marsikola. Asa bisuk na sida lau magudu ti parsikolani madungdum akan na pinarsita na sida nang tusuluanon. Dia kanok sipul sikola patongo na kaparkarejuan. Ngaran nasida macalo pasu-pasu siakong do mangulaw-law na dingkan. Dia kanak do buru ni huriam naktang di umur dang dapo tan do pele Tuhan sirokap ni toldi. Patongom ma sirokap ni toldina. Dia karuas mo nang hot ripe. Alay dang di pasikopo do pep supan suparianak konon. Tungasi ni roham malamang leon anak do buru ni nasida. Pagodang-godangon nasida mo sebay sangap di kuarmia li Tuhan nami. Aliamang nabasa, sudi makaulaw pagkubasyon di tonga-tonga ni huriam hupasahat tami. Pukaw nami mapartangyangon nami di arrauna na inro. Tuko mamadongani hami di bagasan na sa taonon. Asa toktong ringgas sami marpungu marsaur mamuji ko. Dia kapartangyangan wik, partangyangan niya kaseksi, tarlumobi ma di parmingguan nami. Ali Tuhan, nunga di paandar panitia pembangunan, di tonga-tonga ni parmingguan nami, ang katahapan rencana pembangunan. Tuktuhodo hami marhapurusan. Asa parguguammu, pasu-pasuammu, sude panitia. Na niuluhon di ketua nami ama nami Helbert Manalu. Asa menjadi sude ulau ni. Laos pasada marohan nami parhalado do ruas do panitia. Asa disada pikira sada sakap sada gugu kami. Mangulahon ulau ni. Nabiboy malam uli. Lamdasit inganam parminggon nami di son. Jala di sudeulau ni saya cari mahami pasangapon holang guarmi. Laus buhay maruhan nami li Tuhan. Mamilihon siya nakapasu-pasu mau calo kami. Di basiani pilihonon nami manupahi pembangunan di tonga-tonga ni huriami. Asa tulusi dia ka ari nadingkan. Tuhan Jehovah upasahat kami makaruas munamar sahid. Asa ho manamad dulo.
Jala pahisar manasida, alani gugu ni waso ni tangammu, nasun hinagugui di bagasa Jesus. Akar ruasmu na marulang tahun, sayho mali Tuhan na mangajari, maparohay na sida. Lau mamilangi ari ni ngoluna, asa di perhasiang aka pertikian na rejeti, holan mangula aka ulaw na bentang. Upasahat tami matuho, nang ruas nong baru marsaor do tami, amalami tu kumamostang laut stumorang, do inang desi rotuarap do tuada danakna. Songonia manami didi chandra lubanggaul, do inang rina handayani buru libong. Saya gabi ruas na mangulu manasida pasu-pasu di parsauran kami. Dala pasu-pasu mahuriam. Asa gabi haboran di pasu-pasu nang tunasida. Songonima di keluarga niya malami na 70. Do inang buru raja kukuk. Naneng mabuan niya anak konna pasahanto tu harajau mo marhiti padidioni. Saya pasu-pasu manasida. Lau pagudang-gudak ko niya anak konnay. Ibagasan hatam. Asa sibur magudang danakia li Tuhan. Baik sangat diho, pasu-pasu di keluargai, duho di nahumaliang. Ali Tuhan Jehubah, pasu-pasu mananga kapilian nok pinasahat ni ruasmi. Asa hupake hami noni, mangulan na sa ulaon, na denggan dito nga ni huriamon. Jala pasu-pasu ma, agka ulaon na sida, asalam tabalas ni rohan na sida, lau pasangapok ko, isudi panggulmiton ni ngolwi. Tuhan, upasahat kami ma, nang ulaw na balgal ito nga libang sudot negara nami, pemilihan kepala negara, duhon akan ngota legislatif, na nagpatupaon na tanggal 14 Februari yon. Tukoma, na mga leo tol di biar mida Jehovah tu sudi aparatur negara nami, asa buhay di pajonjong na sida uhum do tatigoran. Jala ramoti ma ate-ate ni sudi rakyat Indonesia, asa manangisi pena terpilit, marujung Tuhan demahon do tadameon bangso namion. Mauliate madihole Tuhan nami, atong ngulu nami sa minggu tujulo sa isahat di homay, jala homa na mamasu-masu hami. Sa isama kadusa nami, asa tama hami macalo pasu-pasum. Ya kapangiduan na sutar pajujur, asiniruham mapasikopon, om matangyang nami Tuhan, uloy may, jala liot di hami, hola di bagasang borianak mo Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Siya nagkapasu-pasu ng tajalo, tapasahat ma, pilihan no dinggan tu di bata, ibagasan 2 kantong, sada manupahi, pembangunan ni gerejata, sada si pasahatota, tu pilihan manupahi ulaw ni HKBP. Tapasahat ma, di bagasan roha mulati las ni roha, maredehita. God.
hata nahina olongan di bagasa Jesus. Sahat meitan tuat cara pandidion. Tapuji matuhata maredi hita bukete nomor 146 ayat 1-2. Di ayat 2 non maju mana toras. Oh Jesus, my Daddy, dopo sama-sama, sayo mengalami umut manjalon. Di bawah rasa kasih Tuhan, anak bersalah Tuhan dan aku. Martang yang baik. Ali amanami na di benua gijang. Narodo hami tujulum membuan danakon. Saya si maroham. Jalo maibana gabi anakom. Pasu-pasu jala pergugui maibana. Mangiahi hang luas sugut. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong dihamu amalami napitupulu do inang buru raja guguk. Nama buat danak sididionon. Tangyo kamu mahatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tulian portibion nin nama dok akasisianna. Pudehamu masaluhu bangso. Didihamu manasida tubagasan guarne bata ama, dohot anak, dotot di parbadia. Ajarihamu manasida mangaraduti saluhut nahuto nahoni tuhamu. Jalaingot ma. Say na dong anakku dohamu ganupari, rasi rasaro anjal ni hasiangan. Manangise na porsia duhut ni didi, dapotan hanguluan. Alay na so porsia, hona uhum sugut. Tangiho kamu maduhut hata na tersurat di surat isi Markus. Adong maka na mabuat danak Tuhan Yesus asa di jama. Alay dipisang akasisian nay mana mabuani. Jadi dung dida Tuhan Yesus si sogo marohana di dokma. Luasamu maka danakiro tuau. Unang orehamu nasida. Ay dia kasih songonido harajaon ni debata. Natutudo na hudokot tuhamu. Manang ICP anggo sosongo danak ibana majalau harajaon ni debata. Dang bongot ibana tusi. Dungi dihaul maka danaki. Dia pehom matangan na tu nasida mamasu-masu nasida. Ido sahat na. Nuaik pe hati dako kamu mahata hapor siautai. Aturan suap. Lama naik suku. Bangun ya. Nuaik pe alusia hamu mahata na usukut tonon. Na parjulo. Dipangido hamu nuaing didion danakon tubagasan ni nahina porsiam muna alusna dipangido rohanami. Na paduahon. Beha. Naulo dohamu mamudayanak komunaon. Asa diboto jala dihuton ibana hatani debata. Alusna naulo dohami. Napatuluhon. Naulo dohamu marsuru ibana tu gereja. Dohot tu perguruan ni hurian protestan.
asa gabi ruas na mangulu ibana di Tuhan Yesus Kristus, alus na nauludo kami. Atong tapasaha may ibana tu debata marhiti-hiti padidion na badia. Maju sedikit ya. Op. Ali Jetro Jesaya Asido Napitupulu. Udidi maho tubagasan ko ari bata ama. Do tubagasan ko ari anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tubagasan ko ari tod di parbadia. Amen. Say diramo ti Tuhan di bata maho. Di habang mon tuharacaon na ro di saliling na. Amen. Martangyang mahita. Ali Tuhan di bata ama nami marhide-hide Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungaw pasahat kami dan ako Tuhan. Jala di jakoko ibana gabi anak komu marhide-hide padidion na badiyay. Asa masuk tuhuriannya lah Kristen ibana di tanoon. Jala gabi panean dihanguluan na saliling nililing na. Asimarohamdo dinatoras danakon. Saya pergugui jala ajari manasida manugu-nugu yang nak konon tuho. Asaram nasida taruli dia ka arta ni harajaomu. Amin. Marenti kita buku ede nomor 147 ayat 5. Tiki marende ndak mahamu jong-jong masuk di ruas. Tapasaha mapiliatan na tapapungoto di bata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Odo haroruan ni saluhut sila leon na denggang. Duhut na sa ulibasa na mauliutus. Upasahat kami ma siyan nilommi tuhami pilihan nami tuhong. Say jalo may gabiwap na usus ijolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa uparhasia kami pilihanon. Pati blok karajaomu di tonga-tonga ni huriam, dohot di bortibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni silaliom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliante tuhong. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana Ali amanami na ni banua gijang, say pinarbadia makuarmu, say ro maharajaom, say saut malomoni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togio tu panguncunan. Palua mahami sian pangako. Ay ho, donya una haraja, doja
bebas ni Tuhatan lah hinokop ni Yesus Kristus mula mahamu di bagasa damai. Jala-jala kamu mapasu-pasu ni Tuhata. Ipasu-pasu jalan diramu ti Tuhan de batama ho. Isodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana bidaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasahoro kom madamena tutodim. Amen.